Chiama tebere kurwa sensemo ya sirate imo yewode ya magombo asensemo ya kitutu masaba nigo chiribiriro mega ya banna babo ko liyewa na mache usegwa kwa nenkoba na koba itababere oyo mobo niga utetie mukweli astaroboti rwa benelit kulia lero nigo o Daniel Ontiri awika sensemo yo nagotoa oroboti rwa senchira ijibekirano. Weekendi yeta nero yalingego chakoba yomwelio kale moyo asumosa oyiga Brighton bagi wimyake merongevere nebere kurwase kinyero ya sirate ime ya magombo hase bunge ya kitutu masaba ekaunti ya Nyamira neye maga yugutia wakwa nenkobeli ya gatatu chinga kialenge n'abasani bae bayiga ime hase kibanda ekyo getali gutumeka na kyo agachire inse yemete hase nsemeyo na ne sababu yokobeka manua kelia konyora Mosae Hombagi nigo litangani arwete manua wakwa nenkoba chingaki agendrete na masomo ye sekondari elia kabere chingaki alenge gwaka umupira na basani bae nelia gatatu ijuma ya eta chingaki cho bachite kwigama magaga yogukora chitaro na basani baye bagakwa bonsi batatu nenkoba babere bagasiria magima babwo naragatigara ne chingoma chintindi chingakia menyogeti wasinye gitari konyorobo wenia ganonga yalengeli tukulie chuma chinza saa 10 eretomera ndina murabu tule batatu eretomera nabo babwate pigipigi baganda itukana magombo kitoka magombo tukabeke pigipigi ya mafuta tukaikatombe tukairan kiretoiran Mroya amada teri batu nyawtringa mafuta twende tu moturi chinsi agaire mwabo batu chinsi aga akaira mwabo akairana katanyara se bare asita icha kriti kurmun aturini ne pigipigi uche njabaga chabaga ntikankaga chibantikankaga bakanda bakaga chomora bakairana bado bakandangiri katikara kati yembra yengire tukanda nangu chimwino kitoika mete mwinali tukanyara se kebanda kriti kata tuiga njenganya gutigarango pakinde pigipigi twabwata arabo batanga ndike bandeki njengabo muntu bwamwe kinaswerega chiteka ndukore chiteka ngisatu arikiro muntu rendate nirega nkama koromurero kana romurero nje bana wagasinde ndeigoro lakini wete guchakiraga iga niwete guchakiraga guchinsetingi tingi lakini ndeigoro nari narangiritio ya mona nombwa tokoboko lakini wana katika rakati ibona nditayo kwa nali na chitwa na kurijeka ngisano yabona nchenga chakanyana ndibona toram ona ariko nali na onchogetega ngatugama ngakura gatatu imbreka meta nditayo bite angambali baraba address tiba bigite strippers lakini nje na bigite bikoruto Chimita chinkego angemeronge tato kurwa sobumosa oyega ya mate yeyiga waigo nigo yaringibiriro kuwatikana no kunachwa mubasokano wechindoto chumwanobo asobogema oyolenge gati yabalia basiretia magimabo tato mwabo oyolenge na mayanda manene nigakwanira ukwa kwa banchwa baya senkeyega aseli tangani aeni omwana ye omotangi oyonyoleto mubasokono bwe pigipigi omwaka bwekiri bubere na 2022 umurugi oyo mwako eta nabono omwana oyo ndo mumura ona bana balenga abakabande mono oyo ne no mokke omwana na ligereti ongonye meromonka ekogera nyakatera era kurwa kuruto enio yo mwabo monene nero nyoreta accident mwakondo olenga kubwatia na ndi tukaeningina era agasira nero obwatiri ona buturi no bokongo na buturi no bokongo bonene ndi ya kunyalikana abarai batokonyo musigo kiagera abantu atole familia yamo
ebirere byebyo nigo byenekigwa asinka y'omosa onde Samuel Ombagi w'omwaka 2024 oyo nero bwatiranĩtigwe asomotego yoyo na gũsire bũgima bwaye Itukeria mbura yatwete omane mbura ino yatwetegeka ntomanyete abana aba bamumurumu ntogose no bari kiose kiekyo akera bono twaigwerio gitoko borinche na ritote biruna aba muraba ararire batatu lakini oyo nari n'ekinguru lakini egari ya chire tatu mwabo mwirire nyagitari abange mbale batanjeranete anene bagakagira n'ekisimi babwate bari ko batekere embure gotwa lakini kisimi cyabo babwate n'ekikine n'abana abo babera abo maremu igo bakibegete mebuko ime hasense mwende kuboliwa ni gukwabekwa gukwerenda ruase emechando engabuniga nakorengana n'abamanyi belire ekingaki cyembure nyinge nigo basegeta abatumeki bestima gwetanga kurwa gutumeka ebintu bigutumeka estima na mono bibwatemerande gwetanga kurwa gutolera chinyasi na kurwange n'ekitirisa chingaki embure gotwa na gwetanga kurwa kuigama hasi chinyomba chirense yemete gwetanga kurwa gutara machime onye tebeteretie korendonye kebeteretie manyabuna nigo kora yonsi kobeto bwimabwa sakungu na nere buya kwerenda elyo gwetanga kurwa somotego wenkuba Dekiye una mbrera anse gotwa se bali bonse bayigwete ndo basako basemburera osekere mbura yansire gotu mo basakuiga mange no mutiga gosange kebanda kire trespass kwa base nyombere safe wiki ikiego cyari tuko nechinga kibune cyarero kere nende ndacho kwalira lero boti rwabene nguru teregeta seni kyagetembe kurega se county Nyamira litrane nguru ko Daniel Untiri